بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ Разве ты не видел, что сделал твой Господь с воинством слона? ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ Разве он не запутал их козни وأرسل عليهم طيرا أبابيل и не наслал на них птиц стаями, ترميهم بحجارة من سجيل они бросали в них каменья из обожженной глины فجعلهم كعصف مأكول и превратили их в подобие изъеденных, иссохших злаковых листьев.